1er avril au balcon, poésie à la maison. Elle est retrouvée ? Quoi ? L'éternité. Ah, l'éternité. C'est la mer, allez, avec le soleil. Je voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu. Si le soleil est froid, si les quatre saisons ne sont vraiment que quatre. Je voudrais pas crever sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards. Sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon œuvre dans des coins au visage. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les sept maladies qu'on attrape là-bas. Je voudrais pas crever sans connaître le fond vert de la mer, où valsent les brins d'âne sur le sable ondulé. L'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères et les baisers de sel. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. Je n'en dis pas plus, faut bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles. La journée de 2 heures, la mer à la montagne, la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents. Et tant de trucs encore qui dorment dans des crânes, des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes. Des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à entendre. Tant de choses à voir et à entendre. Tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Tant de choses à attendre, à chercher dans le noir. Boris!